Beesura na nening Sandigan Bayan ing kasong graft laban kan dating Mexico Pampanga Mayor Teddy Tumang. Aparte pa kang Tumang, absueltula naman keng kaso reng miyembro na ning Municipal Bids and Awards Committee ay Marlon De Leon Manyakop, Lucila Mariano Agento, Jesus Sanchez Punsalan, Luz Canda Bondok, Romeo Manalili Razon, ampong ing mikabandiking Buyu Trading and Construction ay William Collis. Base keng resolution ang mikape siyang April 29, 2024. Peborane ning Sandigan Bayan 5th Division ing motion for reconsideration asin umitira reng akusado anyang March 21, 2024. Agpangking Sandigan Bayan elamidi ng karapatan dikil king speedy disposition of cases di Tumang uling miras pamong anam abanwa bayu yami dalum kaso king korte ing ombudsman. Benibatsing kaso king ikit na ning Commission on Audit o COA a irregularidad king meging transaksyon na ning Mexico LGU at Buyu Trading base king record ning COA anyang February 25, 2013. Alos 5 banwaneng inimbestigan ning Field Investigation Office ning Ombudsman ing transaksyon bayu lami dalum kaso kontra karitumang pauli na ning violation king Section 3-E ning Republic Act 3019 o ingausandang Anti-Graft and Corrupt Practices Act anyang January 2018. Dapat milabas kanuing anam abanwa bayu yameg palwal resolusyon ing ombudsman asasabing ating probable cause banlang dalumang kasong korupsyon di Tumang. Milabas siya naman ing anam abanwa bayu yameg palwal resolusyon ing ombudsman nung no ka rin makalageng atin niyang probable cause bang mikakaso lang katiwalian di Tumang dapat anyang January 2024 mo anyang formal lang midaluman kaso keng Sandigan Bayan. Kasabi na ning pamagbasura king kaso, binawi na rin ni Sandigan Bayan ing hold departure order laban kareng akusado. I-Associate Justice Maria Teresa Mendoza Arcega ing sinulat king resolusyon at sinang-ayon ladi Associate Justices Rafael Lagos at Marian Corpus Manalac. King metong a text message king CLTV 36 News, kinumpirma ng Tumang ing pasya na ning Sandigan Bayan, mubin eya pamurin kanu mga baldugan ini ama kapagbalik na kem pwesto. Makasadya naman kanu isiting Mayor Roding Gonzales ay be kan Tumang ing pwesto oras maabswelto yangan ini kareng aliwana pang karapan na kaso. At nung atin mang balikan, natin ako man balikan, di ba? Vice Mayor ko. Ako napanay ko naman sasabihin na nung magbalik ya, doang gamat kayong salubong kayong luklukan. Huling, kaya naman talaga itang posisyon na mayor. May ka-problema yamon niya, migas yung kung as mayor. Samantala, sinabi na ring Direktor Anthony Nuida ning Department of the Interior and Local Government o DILG Region 3, alala pang reinstatement order keng dating pamuntok ning Balen, Mexico. Ako kayong talasuyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalen.